Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus. Zaj uas kuv yuav piav tom ntej no ces nws kuj yog ib zaj dab neeg uas tau tshwm sim nyob rau xyoo 1950 lossis 55 ntawd lawm. Yog li no lub caij lub nyoog lub sij lub hawm nws tau tshwm sim ntev ntev lawm, ces cia kuv muab piav ua ib nyuag zaj dab neeg hais txog ntawm ob tug nkauj nraug, Tub Foom thiab Kab Npauj nkawd txoj kev hlub. Thaum lub sij hawm xyoo 1950 ntawd, Tub Foom ces nws kuj yog ib tug tub hluas muaj mus rau 19 lossis 20 xyoo lawm. Nws kuj niaj hnub mus tham hluas nkauj rau lub zos tom ub los lub zos tom no. Tiam sis lub sij hawm thaum ntawd ces muaj muaj tsam muaj rog nyob rau hauv lub teb chaws. Ces koj yuav mus rau qhov twg los yuav tsum xyuam xyuam xim tas li, thiab ua tsis tau txhum ib qho rau qhov twg. Yog koj ua txhum me me xwb ces koj yuav tsum tej nom tej tswv muab yus ntes coj mus kaw, mus ev lub txim. Yog li ntawd thaum ntawd ces Tub Foom nws kuj yog ib tug tub hluas ua rau rau siab khwv noj khwv haus, pab niam pab txiv ua liaj ua teb, pab tej kwv tej tij tej hlob tej yau, qhov twg tsis tas los nws ua tas, nws twb yuav mus pab zog. Lub sij hawm thaum ntawd ces kuj muaj ib nyuag tus hluas nkauj, lub npe hu ua Kab Npauj. Kab Npauj ces nws kuj yog ib tug hluas nkauj nyuam qhuav loj hlob muaj li 16 lossis 17 xyoo ntawd lawm. Kab Npauj lawv lub tsev ces ho nyob rau sab rau puag tim ntav toj no lawm. Ho Tub Foom lawv lub tsev ces nws ho nyob rov mus puag tim ib lub tiaj. Lub tiaj ntawd mus rau tim uas daim ntav toj ntawd ces nws yuav mus li yuav luag muaj ib xuab moos los li cas na. Nyob tuaj tim no ntsia mus ces pom lawv cov tsev nyob dawb vog rau puag tim, tiam sis koj mus ces nws yuav taug tej kwj ha taug tej roob no, tej ntav toj no mus nce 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 mus txog ntua puag saum ntav toj saud ces li mam li txog saum Kab Npauj lawv lub cov tsev thiab lawv lub chaw nyob. Thaum ntawd ces Tub Foom kuj niaj hnub mus ua si mus ncig rau tim tej, ces Tub Foom thiaj li mus pom Kab Npauj. Ces Tub Foom thiaj li mus tham Kab Npauj, nkawd kuj sib tham sib tham. Tub Foom ho hais rau Kab Npauj hais tias, ntawm Kab Npauj lawv no puas tseem muaj tej tus hluas nkauj zoo es yog nws mus tsev, nws tsis tshua tau luag, nws yuav ho coj tej tus tub hluas nrog nws tuaj ua luag es kom Kab Npauj qhia nws coj tus tub hluas ntawd tuaj mus tham hluas nkauj es nkawd thiaj tau luag. Yog li no thaum no ces Kab Npauj ho hais tias, ho peb lub zos no tej ntxhais loj twb yuav txiv tas lawm, tsis muaj neeg. Li ntawd ces Tub Foom kuj hais tias, li ntawd ces puam chawj, kuv ib leeg kuv tuaj xwb los kuj tsis ua cas. Kab Npauj txawm hais rau Tub Foom hais tias, nyob tsam kev deb ncua ntev es koj tuaj puag rau tid tuaj thiab, hav zoov hav tsuag thiab uas muaj muab tos ntxas koj puas tau luag. Ces Tub Foom kuj hais tias, tsis muaj dab tsi os, txawm tau thiab tsis tau los twb muaj koj nyob rau tim no lawm. Kuv nplooj siab twb muab dua rhe rau tim no ces kuv yeej yuav tuaj tau xwb. Yog li ntawd ces Kab Npauj thiaj li hais tias, ua zoo saib na tus kuv hlub. Ces nkawd sib tham li ntawd twb tau rov qab los tom qab no, nkawd kuj tham ntshe tau muaj ib lub xyoo los yog li cas. Ces lub sij hawm thaum ntawd lawv thiaj li tuaj qheb ib lub chaw muag khoob noom nyob rau hauv Kab Npauj lawv lub zos lossis ntawm lawv lub zos no, lawv lub zos uas ntxhab ntxhab no. Muaj ib tug tswv thiaj li tuaj qheb tau ib lub chaw muag khoob noom rau qhov no. Ces tsaus ntuj, thaum yav tsaus ntuj tej tub tej ntxhais hluas lawv mus liaj mus teb los lawv tuaj ua si, lawv tuaj yuav khoob noom. Thaum ub mas cov khoob noom thaum ub mas lawv xuas cov uas thaj kab tsib, lawv xuas cov ntawd mas hu ua khoob noom thaj kab tsib no na. Mas lawv xuas kab tsib coj los ua, coj los nyoj es ua cov kua tau ib thooj ib thooj, thiab uas muaj ib co khoob noom tawv tawv cov ntawd mas npuav ntev ntev rau qhov ncauj mas ib lub li tas. Ces thaum ntawd tej tub tej ntxhais hluas lawv niaj hnub tuaj yuav khoob noom rau ntawm no. Ces yog li ntawd tau ntshe ob peb hnub rau tom qab, Tub Foom tuaj ces Kab Npauj thiab nkawd kuj niaj hnub mus yuav khauj noom los noj. Nkawd los noj zaum ces txawm muaj ib tus, lawv ntov ib tus ntoo loj loj tas li no na. Lawv ntov ib tus ntoo loj loj nyob rau ntawm uas Kab Npauj lawv tog tsev rau tom ntej no, ces nkawd txawm mus yuav tau khauj noom los ntawd tid ces muaj ib txoj kev tav loo luas tid los rau tim no. Ces nkawd kuj los zaum ntawm ko, nkawd sib tham sib tham, sib hais lus, kuv muab khauj noom rau koj noj, koj muab khauj noom rau kuv noj. Ces yog li no thaum ub mas koj muaj nyiaj ces koj muab nyiaj yuav, ho koj tsis muaj nyiaj ces koj muab yeeb coj mus pauv xwb kuj tau no na. Ces nkawd kuj sib sib tham lub ntuj yuav kaj, ces Tub Foom thiaj li taug kev los lawm. Kab Npauj nws ho mus pw me ntsis ces nws ho sawv. Ces rov rau sab tim kev no ces muaj muaj toj ntxas ntau ntau no na. Muaj muaj toj ntxas ntau ntau tas li, ces Tub Foom los txog tom ntej no, txog tom uas lub kwj ha yuav nce los rau tim lub tiaj mus rau tim lawv tsev no. Ntawm ko ces lawv kwv kwv cov neeg tuaj faus coob coob, cov neeg xiam nyob rim nyob rau tim uas no Kab Npauj lawv lub zos thiab ntawm Tub Foom lawv lub zos tuaj faus tag nrho rau ntawm lub tiaj ko. Thaum ko mas lub sij hawm ntuj yuav luag pom kev, Tub Foom los txog ntawm ko ces Tub Foom txawm pom ib tug dawb paug yeej mus ua Tub Foom ntej no na. Yeej mus ua Tub Foom ntej ces nws caum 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 qab ces nws caum los txog pem ntej no txawm muaj ib nyuag tw nqeeb nyob pem no thaiv kiag, ces cia li tsis pom tus ntawd li lawm. Ces Tub Foom ntshai ntshai tas li, ces nws txawm txij thaum ntawd los ces nws txawm tsis tshua kav tuaj mus ua si rau tim Kab Npauj lawv zos lawm. Nws kuj tsis qhia rau leej twg thiab tab sis nws ntshai ntshai txaus ntshai tas li, ces nws thiaj tsis tshua tuaj mus ua si lawm. Nyob nyob ob peb hmo, yog muaj sij hawm ces nws mam li tuaj mus ib nyuag chim, tsis tshua tau lig ces nws twb los lawm. Uas thaum lub sij hawm tej Hmoob tseem tuaj tuaj mus ua si, vim rau qhov hais tias ntawm qhov chaw muag khoob noom ko ces muaj ib nyuag lub tshav tiaj nyob rau ntawm ko, ces yuav tsaus ntuj thiab kaj kaj hlis, ces cov neeg nkauj nraug los sis yog me tub me nyuam lawv tuaj ua si coob coob rau ntawm ko ces nws tseem tau luag nws los mus tsev. Ces rau yav ko Tub Foom thiaj tsis tshua tau luag tuaj, ces Kab Npauj kuj tos tos Tub Foom tas li. Muaj tej hmo ces ntuj los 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 nag xuj xuav, ces Kab Npauj pw tsis tsaug zog. Kab Npauj sawv tsom tsom qhov tsev tuaj los tsis muaj neeg tuaj. Muaj tej hmo ces lub ntuj kaj kaj hli, ces nws tsom tsom qhov tsev tuaj ua cas pom tib neeg tuaj mus ua si coob coob qw lom vaj vaj rau tim tej. Tsis pom Tub Foom tuaj hu nws ib los qhov twg tuaj. Ces yog li ntawd rov rau tag kis ntawm lawv koj ntsia tuaj mus rau tim Tub Foom lub zos no ces nws kuj tsis tshua deb puas tsawg. Koj ntsia pom lawv tej tsev nyob dawb pes vog rau sab tid ntag, tab sis koj ntsia tus Hmoob mas koj ntsia tsis pom. Nws kuj ntsia pom Tub Foom lawv lub tsev nyob rau sab puag tim no, nws kuj xav hais tias Tub Foom lawv ua dab tsi lawm rau lub sij hawm no. Ces rau hmo ntawd tsaus ntuj nws pw, ces txawm muaj ib tug txiv neej tuaj ntawm no li thaum no na. Nws hais lus mas yog hlo Tub Foom hais tias, ua li tau ob peb hnub no kuv tsis tuaj es koj nyob li cas lawm no ces nws kuj tham tham lus hais tias, kuv kuj nyob li qub thiab xwb no ces tus ntawd txawm hais tias, koj tuaj tom tog tsev no es wb mus yuav khaub noom noj ua si. Ces Kab Npauj thiaj li hnav tsuag tsuag khaub ncaws me ntsis xwb ces nws txawm tuaj. Tiam sis thaum no mas tus uas no mas nws tsis tuav Kab Npauj txhais tes, ho Tub Foom tuaj zaum twg mas Tub Foom kuj tuav Kab Npauj txhais tes no na. Mas lub kaj kaj hli thiab thaum ub ces tsis muaj teeb taws, kaj kaj hli ces nkawd kuj tsis taws dab tsi li. Ces ib tug kuj pom zoo li yog ib tug thiab xwb, kuj tsis pom tseeb tseeb lub ntsej muag yog leej twg no na. Ces thaum ntawd Kab Npauj txawm nrog tus ntawd mus tham rau yav tom ntej no. Nkawd los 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 txog tom lub tsev mus khaub noom ntawd ua cas plaub tsib tus hluas tawm plaws los, ces cia li muab Kab Npauj zij, muab Kab Npauj zij coj mus yuav lawm no na. Muab Kab Npauj zij coj mus yuav, Ces tus tub hluas no nws kuj nyob rau tim Tub Foom lawv lub zos thiab. Txawm muab kab npauj zij coj los yuav ces kab npauj tsis yeem, kab npauj nti npaum li cas, nws tej ris tej tsho ntuag tag los lawv kuj tsis tso. Ces yuav tau kab npauj los rau ob peb hnub ces Tub Foom thiaj li hnov hais tias lawv muaj ib tsev neeg nrad yuav nyab es yog yuav tim lub zos ntav toj los thiab. Thaum no ces Tub Foom thiaj li mam nco faj hais tias tej zaum yog nws tus hluas nkauj uas nws mus niaj hnub mus tham tham es peb caug ntawd nws twb yuav yuav no na. Ces nws thiaj li noog txog hnov dheev ua cas yog nws tus hluas nkauj, ces thaum no nws siab mam li mob ib zaj dhau ib zaj. Ces nws thiaj li mus noog lawv cov neeg nyob rau tid, ces lawv kuj hais tias lawv tuaj muab kab npauj zij lawm xwb, xyov nkawd sib tham los tsis sib tham, lawv kuj tsis paub. Ces thaum no Tub Foom thiaj li mob mob siab, nws tsis paub yuav ua dab tsi no na. Nws tsis paub ua dab tsi, vim rau qhov hais tias nws txaus siab thiab nws hlub kab npauj ib leeg xwb. Nws thiaj li mob siab tag nrho, nws tsis paub yuav ua zaj twg thiaj zoo, yuav ua li cas thiaj li tau kab npauj rov qab los. Ces kab npauj kuj tsis xav yuav kab npauj tus txiv ntawd, kab npauj lam mus nrog nyob xwb, lub siab mas nco rawv Tub Foom. Thaum ntawd ces lub sij hawm ntawd ces yog lub sij hawm uas tib neeg coob coob lawv kuj mus dob nplej zom zaws nram tej teb. Ces thaum no Tub Foom thiaj li mus dob nplej rau puag nram teb, ces nws thiaj li nqa nws lub raj nplaim coj mus tshuab tshuab rau puag nram tej teb uas kho siab qhuav seem yeem tuaj puag tim tej roob no lawm. Ces nws thiaj li mus tshuab tshuab ua cas txawm muaj ib hnub no na, nws tshuab tshuab nplooj tas li mas tej zaum yog ua li no mas nws seev tau dab lawm no na. Nws tshuab tshuab nplooj ces txawm hnov ib lub suab tshuab puag tim taw tsua tuaj thiab no na. Lub suab ntawd ces yog nws tshuab nplooj no ces teb, ho yog nws ho muab nws lub raj rov qab los tshuab ces teb tsis tau nws lub raj no na. Ces nws xav tias kuj tej zaum yog dab tsi thiab ua cas tshuab nplooj mas ho teb, es tshuab raj ces ho tsis teb lawm. Nws thiaj li mus hu nws ib tug phooj ywg, nkawd hnub ntawd nkawd ob leeg tuaj mus nrog Tub Foom dob nplej. Ces nkawd ho rov qab tshuab raj, nkawd tshuab raj ces txawm tsis teb, nkawd txawm tshuab nplooj ces txawm teb no na. Txawm teb ces o, nkawd thiaj li hais tias tej zaum yog neeg mus dab tsi tej lossis Hmoob tuaj ua teb rau tid, wb maj mam mus xauj seb. Nkawd maj mam mus xauj, maj mam mus xauj no txog ntua tom qhov chaw ib nyuag lub qab zeb qhuav qhuav, tib tug nab ntsuab uas nim no npuav rau tib daim nplooj ntxais ntxuj ntxev ntxuj ntxev mas nim nrov kho siab zim cuag li tib tug neeg tshuab nplooj. Ces o, thaum no lauj nkawd thiaj ntshai lauj, Tub Foom nqa ib nyuag rab hneev thiab. Ces nkawd thiaj ntshai lauj, nkawd khiav los hneev tej mas tsis yuav tas li lauj. Nkawd khiav los ces tau rov tom qab no ob peb hnub ces Tub Foom txawm los mob mob niaj hnub ua no niaj hnub kub ib ce. Lawv mus muab tshuaj, lawv mus saib yaig los li cas yeej tsis hum. Ces Tub Foom thiaj li mob mob tas li, Tub Foom txawm tsis zoo li, tib tug yuag yuag, ob tug kaus ntsws ntev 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 ua lub taub hau, tej plaub hau ces ntxhov ntxhov ntxhov, tej rau tes rau taw txawm ntev ntev lawm. Ces nws niaj hnub nkees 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 pw hauv tsev ib hnub ces nws ho sawv los tawm me ntsis nraum zoov tej ntawd, los saib me ntsis nraud xwb, ces nws twb rov qab mus pw lawm. Mob mob li ntawd ces thaum no Tub Foom niam thiab txiv kuj txhawj txhawj, lawv kuj mus nrhiav neeb nrhiav yaig coj los kho. Lawv kho npaum li cas los nws yeej tsis qhov mob tsis ncaj hlo li. Ces txawm muaj ib hnub, hnub ntawd ces Kab Npauj tus txiv xyov mus dab tsi lawm no na. Ces Kab Npauj txawm tuaj mus pem teb, ces kuj yog lub sij hawm uas muaj muaj dib, tab tom dob nplej es tej dib txi txi. Kab Npauj thiaj li hais tias hnub no nws tus txiv tsis nrog nws mus, ces nws ib leeg mus pem teb saib cov nplej, thiab mus de ob peb lub dib coj los lawv tau noj. No ces Kab Npau mus txog ntua pem teb, Kab Npau mus de tau ib kawm dib los rau ntawm lub tsev. Kab Npau txawm los nyob nyob xav xav txog me ntsis hais tias, yog li ntawd ua cas thaum ub nws tsis tau Tub Foom, yog nws tau Tub Foom ntshe nkawd kuj ua lub neej ua niam ua txiv. Tshav ntuj lug, nws xav xav li ntawd, ua cas nws txawm pom ib tug txiv neej yawg taug kev kiag tuaj rau tid tuaj ntag no na. Taug kev puag tim lub dawm nqeeb tid tuaj, ces tuaj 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 ncaj nkaus nram ua niam no Kab Npau lawv daim teb nplej, ces tuaj txog ntua pem ntug teb ces ncaj nraim nram lub tsev, txawm tuaj hais tias, Ub Kab Npau, koj tuaj dob nplej thiab los? Kab Npau txawm hais tias, Kuv tuaj dob nplej os, koj mus dab tsi Tub Foom? No ces nws kuj hais tias, Twb yog kuv nco nco koj tas li, es kuv hnov hais tias hnub no koj tus txiv tsis tuaj no, es kuv tuaj saib koj me ntsis xwb, kuv yuav rov qab mus tsev lawm thiab. No ces nkawd thiaj li sib tham, sib tham li ntawd, ces nkawd kuj ib tug quaj quaj rau ib tug, ib tug nco ib tug. Nkawd hais tias, Txij no mus lawm tod ces koj tshav ntuj rau qhov twg ces koj mus rau qhov ntawd, tshav ntuj qab hav koj mus qab hav, tshav ntuj qab roob koj mus qab roob, thov kom koj hlub hlub koj tus txiv neb. Ces Tub Foom thiaj li hais li no tag rau nkawd, ua rau niam no nws tus hluas nkauj thaum ub ntawd. Ces nkawd kuj hais li ntawd tag, sib hais sib hais, ib tug quaj ib tug uas nkawd qhov tsis tau sib yuav. Ces nkawd thiaj li taug kev, Kab Npau thiaj li ev nws kawm dib, nkawd taug kev los txog puag pem lub dawm nqeeb no. Tub Foom thiaj li hais rau Kab Npau hais tias, Koj mus tsev ua ntej na, es vim rau qhov tias koj twb muaj txiv lawm, nyob tsam neeg zej neeg zos pom ces lawv hais wb tsis zoo. Koj mus ua ntej, kuv mus me ntsis kuv mam li lawv qab los. Kuv yuav mus tua nas tua noog thiab ces kuv mam lawv qab los, koj mus ua ntej rau nram zos, nyob tsam koj tus txiv pom ces koj tus txiv cem wb no na. Ces ub, Kab Npau thiaj li los tsuag tsuag rau nram zos no. Ces Tub Foom ntsia ntsoov Kab Npau los plob ntais puag nram no lawm. Kab Npau los txog nram no ua cas hnov lawv tua phom zom zaws, ho suab nyiav mas quaj zom zaws hauv Tub Foom lawv tsev tuaj no na. Ces ub, thaum no ces thiaj li ntsib kiag ib tug pog ces nws thiaj li noog hais tias ua li cas lawv hauv tsev neeg hauv phom yuav nrov cuag tsi thiab lawv yuav quaj nyiav tag npaum li. Tus pog ntawd thiaj li hais tias, Twb yog Tub Foom tso peb sawv daws tseg lawm, es lawv thiaj li quaj quaj thiab thiaj li tua phom kom neeg zej neeg zos paub no na. Ces ub, thaum no Kab Npau mam li xav txog lauj, Ab, nws nyuam qhuav tuaj nrog kuv mus pem teb pem mas ua cas txawm siv hais tias nws tso sawv daws tseg lawm thiab no. Ces Kab Npau kuj hais tias, Tsis paub yog dab tsi. Nws kuj puam chawj nws los kiag nram no lawm. Ces thaum ntawd Kab Npau thiaj li los tsev, thiaj li ev kiag nws kawm dib los. Hmo ntawd ces nws xav xav ib hmos, nws nco nco Tub Foom tas li. Ces txij thaum ntawd los kuj tsis muaj dab tsi, lawv kuj muab Tub Foom coj mus ua dab ua qhua faus rau puag nram lub tiaj ntxa uas thaum ntawd nws pom tus dab tuag ntawd na. Ces twb rov tau ib ob lub xyoo tom qab no, ces Kab Npau tsis muaj ib tug me nyuam hlo li. Kab Npau tus txiv cem cem Kab Npau, ces thaum no Tub Foom thiaj li los ua npau suav hais rau Kab Npau hais tias, Zaum no kuv yuav los thawj ib tug me nyuam nyob rau hauv koj lub cev es rau nyob ntawm koj xub ntiag, kom kuv thiaj li pom koj, koj thiaj li pom kuv, es wb thiaj li tsis sib ntsib, wb thiaj li tsis sib plam li thaum ub lawm. Kuv yuav los ua koj tus me nyuam, koj thiaj li hlub hlub kuv. Ces thaum ntawd tsis ntev li ntawd rov los tom qab no, ces Kab Npau txawm ntuav ntuav tas li, ces nws thiaj li muaj ib tug me nyuam yug tau los ua cas yog ib tug tub no na. Yog ib tug tub ces rov los tom qab no, lawv thiaj muab lub npe hu ua Vaj no. Lawv muab lub npe hu ua Vaj, lawv muab lub npe hu li cas ces nws yeej quaj quaj tas li, tsis kam ntsiag kiag li no na. Ces tus txiv uas Kab Npauj tus txiv ntawd thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces muab lub npe hu ua Foom li koj tus hluas nraug thaum ub saib nws puas yeem. Ces thiaj li muab lub npe hu ua Foom, ces rov los tom qab no tus nyuam thiaj loj hlob tuaj lawm thiaj tsis quaj. Yog li ntawd ces zaj no kuj los xaus li no lawm xwb. Thov ua tsaug ntau ntau uas nej txhua leej txhua tus tseem tig lub sij hawm los noog kuv piav txog tej dab neeg. Qhov twg zoo ces peb sawv daws noog mus, qhov twg tsis zoo ces peb sawv daws muab tso tseg, peb noog ua lub sij hawm los ua ntu zus mus rau yav tom ntej. Thov ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus, es peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj los sis rau lwm zaum, kom sawv daws noj qab thiab nyob zoo txhua leej txhua tus.